Республикадағы харахтаң кенек чонның библиотеказы «Алты точканың чазыда» марығны 2012 чылда иртіріп пастаан. Анаң пеер ол кибірге киріл парған. Пӱӱл Брайль шрифтінең пазылған тексті хығырарға 17 кізі, ол санда Ағбандағы ӧнетін школаның тӧрт ӱгренҷізі, чыылысхан. Анда ідӧк хонҷых регионнарның харахтаң кенек олғаннары піліс алчалар. Оларға ох алтынҷы марығны азар ӱлӱс тӱс парған. Индизар ӱс чорых книгадаң иң улуғ ӱзӱкті паза прайзынаң артых Артём Бельчевский хығырыбысхан. Марығ оңдайларынаң 2 минута аразына иң кӧп сӧсті адап пирерге кирек. Ирткен чылдағы марығның чиңісчізі Елизавета Кириченко пӱӱл позын матлама кӧзіт полбаан. Улуғларға даа Аксентьевтің «Москвада кӱгӱрт чооғын» хығырарға ойлы полбаан. Олар марығға Ағбан, Хара Тас городтардаң паза Пии аймаанаң килгеннер. Кӧбізі Брайль шрифтін позы ӱгреніп алған, пасхазы школада. Амды постың узын Михаил Прохоровтың чыындызы хабазиинаң чыл сай кӧзітчелер. Библиотека тоғынҷыларына тифлопілістерді проектті толдырарға пу чыынды 160 муң пирген. Ол санда 10 муң «Алты точканың чазыда» марығ чиңісчілерін сыйыхтирға кӧріл парған. Харахтаң кенек чонның библиотеказы пасха даа сағыстарны толдырып аларға итче. Пазарға аймах пасха проекттер пістің хакас тілінің пу шрифті сығарарға. Аны піс чоохтазарға сағынчабыс казанский, ниме, коллегалардаң хада. Олардаң пар ол шрифт Брайль татар тілінің. А хакас тілінің ол, ниме, айландырып алып, ниме, орыстарға, хакастарда пар пістің ӱгредерге, и, ниме, мындағ ох марығ хакас тілінің иртірерге сағыс пар. Но пу нимеге, проектке ахча кӧп арах кирек полар. Программисттер тоғынарға киректер. Мында лингвисттер тоғынарға киректер. Ол олаңай ла кирібісчең ниме нимес. Марығ сині паза араласчылар саны чылдаң чылға ӧсіп одырча. Библиотеканың ӧӧн пӧгіні — «Алты точканың чазыдын» посха азарға кӧптең кӧп кізі харассын.